Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba, masat 4 dap dung ginra, Dingdung ginwang ginjaw, Njang Yang ginwang, Sundum Bum kaw, Nungba shata sanit ya jahpawt, hkying 7 manit 5 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 389, Hkalaya 40, Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni, n-gun 160 jan gaw, KIA hpyen hpung ni dap jung nga ai shara de shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, hkying 6:30 jan daram gasat poi byin wa ai lam chye lu ai. Dai hpyen hpung ni gaw lai wa sai Nungba shata 4 ya shani hta mung, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai majaw, Tangbau Yang mare makau kaw KIA hpyen hpung ni hte num daw kalang gasat gala byin ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginra mayan hta mung Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jap bang nga ding yang naw rai nga ai majaw, gasat poi ni matut manoi naw byin nga ai rai nna, gasat poi hte ni nawn ai mare makau hkan na mung shawa ni gaw hprawng koi yen ra nga ai lam mung matut na chye lu ai.